Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialogte. Kuingeten ku kite bebewene judul si kite ceraken kelem ni tentang bersikemelen. Ini nge naru kite ceriten ne, ini ke falsafah. Falsafah ni urang Gayo, sebenare ike kite ceraken ne, nge icerak ni Samsul ne, ini ara nilai-nilai, kadang-kadang i manfaat ni belene dalam makna kompetitif yang negatif. Hana kati lagu-lagu hine, misalnya ara budaya Gayo didong jalu. Ari didong jalu ni ne kan ini menimbulkan besicaruten. Ini ke belene muda duke memang kati hana kati kite pecah ge. Arti makna nilai falsafah ni kite di hana disalahgunakan oleh belene. Sehingga kite menjadi orang yang selalu berantem, ngerti ge? Selalu perlu. Dan ini kadang-kadang nyak ku saya ini tercermin jiwa-jiwa oya gere pasilen. Hana gere pas terosopen ari wan dirinte muncul mene hana lagu bahasa-bahasa hine di antara didong, kemudian hana misen ben ni jalu, termasuk Gayo Lues bebewene ke kite ni hana. Arti sesabi dirinte dor kompetitif oya, kadang-kadang kite urum jema deret gere ara kompetitif oya kene selalu kite menganggap dirinte menang i wan kelompokte ne dan ge. Boh ni ku Sahdan mien ne. Ini ke arti ketika kite berbicara lagu geh kene kam ne, ara nilai-nilai si selama ini perasaanku, osopi ari masa, kene pengaruh belene ne. Ya. Arti nilai-nilai si nge tos ratusan tahun geh kene Samsul ne kere ge. Ara pepatah, hana falsafah-falsafah si nge lahir wan masyarakat tu kemudian di, hana, hebat ni belene ke beta ge. Hebat ne kan lagu-lagu geh kene kite ne hebat ne dalam makna dua kere ge. Ara hebat i ku jeroh, ara si ini kune munengon ne dari sisi hukum atau dari sisi hana dan. Arti upaya-upaya ni pakin ini mungkin ke ini sara saat boleh kita katakan akan menghilangkan identitas ni Gayo sendiri dari sisi budaya, bahasa, dan seterusnya, upaya ni belene. Atau hana belene tengaha niate arep pelolo deh kite. Kadang oya gere ara pe niate munosop ni identitas ni, kere ge, cuba dan. Jadi begini, sepanjang oya gere ilen kite sadari, ya, oya tetap akan berjalan. Jadi pandangan, mungkin zaman kita masih merasakan, Pak Samsul, bahwa anak SMP lebih hebat daripada anak MTsN. Ya. Ya. Ini salah satu sebenarnya karakter, dianggap pesantren terbelakang, ya kan? Jadi, oya ke fenomena si ara masa kite waktu ya. Ya. Nah, jadi sebenarnya, jalan keluar kite ho, kune kati ini nguk diputus, memang turah ara tugas tambahan gitu, Bang. Ya, khususnya ku sebenarnya si membentuk karakter ni ibu. Ya. Ine ke anak ni. Madrasatul Ula, ya, betul. Oh ya, ke bapake, ke kite ho, zaman kite urum ama susah komunikasi. Ya. Nah, kecuali anak si bungsu lagu aku kira-kira agak rapat. Tapi ke abang kunul be berani ya. Betul. Nah, saya kira-kira ge. Jadi, sin kuharap mungkin pendidikan oya, pemahaman oya mulai dari ibu. Jadi, ingetlah ku ken lambang ni kaina. Hana kati kedimbanan. Pak Saleh menyerahkan. Karena kita ini dikumpulkan oleh ibu. Oya kati gere ara kenirawan ya, Bang. Nah, ya, jadi ya, aku kami cerita ne bene. Nah, jadi si nguk nurum oya, kasih sayang. Berarti kita ya dalam lingkaran kasih sayang, nguk turun nilai-nilai ya. Jadi karakter ni anak ni ya tergantung. Tapi ini culbul sana tuh, ya, anaknya ke sipora ini ya. Jadi, karakter oya akan tetap berlanjut sepanjang kune peran ni orang tua kite ho, terutama ine, nguk membentengi oya ge. Jadi, ya, istilah gere ara ne perurang-urang, gere ara ne istilah keegoan sana dan sebagainya. Jadi, oya kira-kira untuk secara sisi dari segi keluarga, ya. Yang kedua juga produk-produk hukum. Sebenarnya oya, teori oya pernah ditolak di tahun 1974, nge lahirnya Undang-Undang 174, dibidani oleh orang kita juga, Profesor Muhammad Daud Ali. Ya. Nah, ini menolak sebenarnya teori oya. Cuman 74 ku ini ke gere urum 250 tahun. Iya. Nah, Belanda menerapkan teori oya ku kite, ya. Jadi, mungkin arih-arih ke sawah kone. Nah, lagi pula pembentukan karakter kune kati kekanak kuarap ni betih Tuhan dan terih ken Tuhan penting sebenarnya. Ari mungkin ke bahasa lain, memang ke Nabi pe ke lagu oya ge. Arti itanam ne ku ku hana, ku masyarakat waktu oya ku Nabi ke ari sisi akidah me ge. Akidah. Ari sisi akidah ni ke keyakinan, kemudian beranjak ku ma'rifatullah, kene mengenal Tuhan, mulo gere ge. Arti ke nge kite kenal Tuhan, nah, lagu cerak sine, nyara Tuhan wan dirinte, kontrol dirinte, ke menjadi hana. Ini mungkin mengontrol diri, arti pondasi dasar ge. Pondasi dasar i wan masyarakat Gayo ini menjadi penting. Ini, dan perasaanku ini si rapuh i wan masyarakat Gayo ge. Arti ari sisi hana, ari sisi tauhid pe bisa kita katakan. Nume sop, arti karena memang pembelajaran lagu geh kene Sahdan ina mungkin ibu si selama ini masa kite tengah berperan, seni peran-peran ni jema tue ni nge muloi hana ni, nge muloi rapuh. Dan aku segati kukritik kadang-kadang i wan masyarakat kite ho seni dan ge, wah, gere masyarakat kite ho. Arti seni jema kekanak min nge meh beluh. Ini walaupun misalnya beluh, misalnya mungaji kusi ge, tetapi pendidikan karakter si dasarne ini nge muloi goyah. Sehingga budaya-budaya kahe pake ni nyap, kusi ulak, ngekul, kite gere ge. Arti gere lagu kite jaman ne. Arti mangan lagu oya ne, kemudian kune tata krama ke gere ara ne, arti nge murum sesabi diri, hana. Beluh ku pesantren murum sesabi diri, selo ne ara tata krama, tata krama urum jema tue ini pe kadang-kadang wan masyarakat te nge hana, di antara salah satu penyebab bahwasanya tradisi atau identitasnya nge muloi osop, Solga. Kemudian ada hal-hal si memang di sisi lain bahasa. Ini soal hana, ku kam mungkin ini ke lagu geh kene kam ne, ini ke ketika bahasa hilang, gere terasi ni kite. Arti gere nguk kene kite perin sa kite sebenarnya. Ini ke untung kite pandai bahasa Gayo, nguk kite perin sabi dirinte kite urang Gayo ge. Te ke mungkin kite sara saat gere pane ni ke nge kuneh te merin ni deh ni urum kekanak nong i umah ho. Ko urang si kene, gere pane ni wen jawab. Perin urang Takengen lahir i Banda ni. Perin urang Gayo gere pane bahasa Gayo, perin urang Aceh pe gere pane bahasa Aceh. Kini ke muloi hana ni. Ini oya kune, soal arti ari sisi ilmu pendidikan urum bahasa ke turah. Mau tidak mau ini istilah, ge mera tidak mera, ge hana mera gere mera, kite ke turah. Paling kurang kita diskusikan lah, walaupun oya kune anu, cuma soal. Ke wan hana gerale, walaupun wan teori pendidikan karakter si hana gerale, di Amerika, tapi sebenarnya ari, pikir nilai-nilai ari Nabi Muhammad, gere ke? Betul. Ara knowing good, feeling good, doing good. Nah, jadi hana gerale mengetahui, betih mulo. Betihi mulo, irasan, ibueten. Ya, karakter si, telu karakter si turah, baru jadi. Ike ibetihi pelin. Ya. Ya. Ike ibetihi pelin, tapi gere iresapi, gere mungkin nguk iamalen. Nah, ibetihi, iresapi, dan turah iamalen. Iamalen. Nah, barulah menjadi satu karakter. Dan oya, hana gerale, lagu si ling Pak Sahdan ina, "Man arafa nafsahu." Faqad arafallah. Jadi, ya, faqad arafa rabbahu. Sahan si mubetih diri, berarti baru betih Tuhan ni. Tuhan ni. Nah, jadi ini kadang kite ni, wan masyarakat te nge hilang. Sa kite, gere ara konsep muruah, hana ya. Harga diri ya. Nah, harga dirinte gere kite betih ni seni. Harga dirinte nguk itawar-tawar. Ke tengah ke harga diri, ini garis ini, ya, gere berani cuma melangkah ini, ke seluruh nama ini. Harga diri, ya, aku betimuk, ya, betimuk, entah ya. Jadi kune cara munanu harga diri ini, ya, tentu, ene tetap mulai dari pendidikan. Karena memang pendidikan ini proses memanusiakan manusia. Ya. Nah, cuman kadang seni, oya kadang salah langkah, sepa. Jadi, pendidikan ini nume proses memanusiakan manusia ni. Jadi, proses hana gerale ya, mendidik menjadi materialis. Mendidik menjadi materialis. Berpikir materialis, gitu, betul, kan? Sekolah ni ketika ya, kok kene. Nah, sebetulnya wan, anu, ya, ke jaman sekolah ni sebetulnya kati enti congkahi jema, kan? Betul. Enti congkah, sekolah hati sekolah, Pak. Enti congkahi jema, kok. Kalau ara menjadi turah jabatan sana, nggak ada masalah, ya. Jadi, nggak terbebani male sukses, male. Tapi yang penting, nge ko menjadi jema, ara nge pane ko netahi dirimu. Gere congkahi jema. Gere congkahi jema. Ya. Nah, jadi, oya turah ari, hana gerale, pendidikan sebagai ranah, memang ini ranah terpenting dalam pembentukan karakter manusia. Ibu tidak bisa dipungkiri punya peran yang sentral. Nah, cuman seni kadang, oya lah ibu-ibu ni pe nge sibuk wanita karir, terus lah, gere sempat ne. Jadi, gere sempat ne, jadi turah kite tu, bapak ni turah ikut. Jadi konsepnya pasti turah berubah, oya. Iya. Apalagi ara penelitian ni sara psikolog ni, terutama anak banan ni, we ike nge masa-masa anu turah dekat urum bapak ni. Kati boh betihe, bahwa anak ni belangi ari amae mulo. Enti jema len merine we belangi. Nah, turah amae merine, ya, Pak, belangi mantap. Walaupun kadang budaya ente wan udet Gayo kembali dia. Susah. Nah, cuma seni kadang, hana, peran ibu ne nge bergeser. Untung gere jawab ya. Hana maksud ama? Peran bapak pe nge bergeser. Jadi ke turah anu. Soalnya seni wan serbuan media digital ni, ngerti? Kune tu male ngontrole. Ya, 24 jam, 2 jam ya urum kite, 22 jam we i kamare, atau. Ya. Nah, jadi ini ke turah memang harus, kune care ke turah ciptakanlah komunikasi yang harmonis, kan, atau. Betul. Jadi inilah memang kadang-kadang kite pe menepuk dede kite ni, menentam dede, kan. Jadi dan memang pengalaman dan ga, ari sisi oya ga. Tenong kekanak ke nge kul ga. Arti kadang-kadang ara hal si menari kekanak beru ni beranin ku kite becerite. Lagu kecerahan Samsul ne. Arti lagu nong kadang-kadang beranin we ku aku menyerite hana masalahe beta, padahal kena we ne mungkin apakah karena memang jema tue ne, hana ari kucak ne me gere lok imen ne, gere kemek sana lagu kadang-kadang ara hal si berubah wan denie seni perasaanku si, perasaanku selama ini sebelum oya gere anu. Ari karena sikap te sebagai urang Gayo ne tukang bengis, kadang-kadang ari sisi lain mencari hana. Ku kite lapore hana masalah ini pe menjadi, arti geh kene anu, peran ni ama pe seni nge turah hana. Ya. Kena hana karena ari ine ne mungkin gere maksimal ne dapet ya. Arti turah maksimal ni peran ine turah ari ama pe turah berbandingan. Ike kite tengah urum amah lo ara hubungan ke betani ga. Ya. Bewene hubungan tu urum ine, bewene ni rosen sana, amane, kan. Bah mi ari Sahdan tikik mi mungkin. Ya, mungkin si ari cerak te ne mulo, si kite perlu garis bawahi, oya bang ga, memang pembentukan karakter ni, oya lebih ku strategi Nabi lah. Ya. Nabi urum 23 tahun we menjadi nabi, 13 tahun na memang khusus. Periode Mekah, ya, khusus untuk menanamkan akidah. Pembentukan karakter. Baru beha syariat. Jadi syariat pe ke nge i 12 Hijriah. Ya. Baru turun tentang syariat. Tapi sebelumnya kan karakter ya, pondasi ya memang akare we turah oya ne. Ya. Isih pe ke kite bebuet, Bang. Karena ke nge pondasi ya kuat, kite punya prinsip. Ya. Nguk kite rasanya. Punya prinsip kite. Nah, dan ke terus terang, kite ke mempertahankan prinsip, ke bebetulan ni urang kite ho, ya betul. Ya. Nguk kite rasan sebenarnya, dan nguk kite uji. Nah, gere tereh ya. Nah, tapi oya ne dasare mulo. Kite turah kite betih sa dirinte, ya, ide si diri ke, ide si untung kadang-kadang, tungkuki nasib ide si untung. Ide si untung. Nah, jadi arone kite betih kune kite bersikap, kune kite becerak, kune kite berperilaku, ke nge kite betih dirinte, berarti kite nguk kite tempatan dirinte isihen. Isi, dan kune kite bersikap urum jema lain. Gere cecengisen, gere hana istilahnya gitu ya. Bah mi dan. Baru kite sambung ini. Ya, ya. Bah mi ama-ama ine-ine sudere si ara hambewene, sebenarnya dele si turah kite ceriten karena berbicara falsafah i wan murip tu, tapi waktu si sara jem ni membatasi kite, terep oya si nguk kite cerakan. Mudah-mudahan sana si kami cerak ni menjadi bahagian dari identitas dirinte, falsafah muripte si nguk kite pertahanan, sehingga kite tetap ke kusih mi pe beluh kite adalah sebagai orang atau sebagai urang Gayo si memang murip bersikemelen. Kena oya berijin dan, berijin Samsul nge sawah kini, berijin ku kite si ara i umah bewene, kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.